Коронавирусы низ ногӕй парахат кӕны. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ӕмӕ республикон клиникон рынчындоны бацӕттӕ кодтой хайӕдтӕ. Ныридӕгӕн дзы цы бынӕттӕ ис, уыдоны фылдӕр хай рынчынтӕ бацахстой. Медицинон кусджытӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц низы миниуджытӕ банкъаргӕйӕ, хи ӕнӕмӕнг хъӕуы дохтыртӕн равдисын. Ныр та уал нӕ республикӕйы медиктӕ тох кӕнынц хӕцгӕ низы ныхмӕ. Уавӕры тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Исӕн хайады уал дохтыр рынчынмӕ ӕркӕсы, сбары буары тӕвд, туджы ӕлхъывдад, дарддӕр ӕнӕмӕнг компьютерон томографи. Иртӕстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг вӕййы, пациенты рынчындоны дзӕбӕх кӕндзысты ӕви амбулаторон хуызы. На данный момент Ныридӕгӕн рабӕрӕг кодтам, коронавирусӕй рынчынтӕм кӕй вӕййы ӕхснырсӕджы симптомтӕ. Уый тыххӕй йӕ ницӕмӕ ӕрдарынц ӕмӕ дохтырты ӕххуыс нӕ бацагурынц. Цыппар-фондз бон фӕстӕ сӕ уавӕр расайы пневмониямӕ. Афтӕмӕй махмӕ ӕрбацӕуынц уӕззау рынчынӕй суанг реанимацимӕ дӕр. Специалистты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ковиды фыццаг уылӕнимӕ абаргӕйӕ ныртӕккӕ рынчынты хсӕн ис фылдӕр ӕрыгӕттӕ. Бафиппайдтой уый дӕр, ӕмӕ рынчынтӕ кӕд тагъддӕр дзӕбӕх кӕнынц, уӕддӕр ацы хатт уӕззау рынчынты нымӕц фылдӕр у. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй се хсӕн вакцинаци чи ацыд, ахӕм адӕм нӕй. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны бацӕттӕ кодтой 530 бынаты. Уыдонӕй уӕгъд сты ӕрмӕст 190, 49 адӕймаджы сты реанимацион хайады. Улӕфӕн аппаратты бын сты фарастӕй. Коронавирусӕй рынчынты исынц республикон клиникон рынчындоны дӕр. Нашей Бацӕттӕ кодтам 90 бынаты, реанимацийы та 12. Коронавирусӕй рынчынты исӕм 27 июнӕй. Дыууӕ бонмӕ хайад байдзаг. Ныртӕккӕ нӕм ис 76 адӕймаджы, уыдонӕй аст реанимацийы. Ковидӕй рынчынтӕн цы хайӕдтӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон уал ныридӕгӕн фаг кӕнынц. Бахъуаджы сахат дохтыртӕ цӕттӕ сты ног хайад бацӕттӕ кӕнынмӕ, фӕлӕ зӕрдӕ дарынц, низ кӕй нӕ фӕкарздӕр уыдзӕн, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзагурты Батрадз, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.